Donema doa chaden Lily Potter. Io e Teskindor pen o stressa pen Harry Potter o simple farsus. Ezom zo deus ur crayon gris, unan rose gwen, ur gomen a feltrenou, du, rose, rue, melen a glas. Krogom. Da gentan, tressa her bras. Krogom gant ar blev. Kuchenou begek vo treset. Ur ran zo evit ma viche gwelet ar gleizel. Dindan, tresan daoron evit an dao lagat. Daoron brasor, tro-dro evit a lunedoù. A linenou etre an daoron hag a vetu. Tresan ar fri hag ar beg gant div-linen grom. Ad tresan a divergant a ran a vechou. A gechui ar pen gant div skouarn bihan un tammig in koachet dindan ar blev. Tresa ar gleizel. Dindan ar pen, tresa ar gravaten, koachet e bars ar c'holier. Bremañ neus ket met adtresan e du a liva. Liv du evit ar blev. Liv rose gwen evit ar c'hoc'hen. Ar rose evit an div jod. Livan an dilhad, a gravaten ruz, a melen, pegur e livioù grip yaour, hag livan a rochet e glas. A gechui o tiverkant tresou gris. Ken a veur echal evit ar videoal.